Iya, ini kan berdua, yang satu lagi setan. Eh, lu bagaimana sih? Gua udah bantuin segala main ini. Apaan? Udah, Neng, kalau gitu, Neng. Pergi sana. Udah, makasih ya, Bang. Yaudah, Ya. Bang. Makasih sih, Ya. Bang. Pan gua kasih tahu. Colokin di setrum. Apaannya? Kabelnya pegang. Ya. Nah, sekalian lu biar kesetrum. Mana sih lo? Setrum biar hidup itu. Ini Iya, colokin. sekarang. Besok. Iya, iya. Ah. Nah begitu. Ah. Gua ngeliatin, lu antena sono. Ya. Ya. Yes. Ya. Eh, yang terbalik bukan antenanya. Otak lo. Alah. Nih, ikutannya ayo. Ini di mana? Di sini nih, tuh. Di atas antenanya biar bagus si TV-nya. Jangan ketok-ketok. Di TV begini doang. Hei. Ah, Hei. TV baru digini-giniin. Tadi gua begini. Wis dah. Ini nonton TV kagak rusak nih. Ah. Udah cepetan noh, antena noh. Ya udah. Hei! Ono! Di atas lagi sono. Naik biar tinggi. Terus ngapa cepetan? Belum naik. Dah. Tak dulu, tak dulu. Kamera, action. Emang lagi main film. Yes, kanan Ya, ya. yes. Hah? Kanan. Sebentar, sebentar. Yo, Oke. yo kanan. Loh, ini kan masih Udah masih belum? mati-mati juga di TV. Kanan, kanan. Belum hidup. Hei. Buset. Antenanya di mana, Bledon? Tadi kata ke kanan, saya ke kanan salah. Bukan ke kanan lu, antenanya putar ke kanan. Bukan begitu. Siap ya? Ya, siap. Oke. Nah, kiri. Kok gambarnya hilang sih? Ada. Eh, Bang Ajis, lagi ngapain? Ambil kanan. Kiri lagi. Oh, jelek, Jis. Hah? Kata siapa? Bagus. Udah cakep malah. Jis, biasanya putih-putih. Lah ini bening banget nih dari. Sampai nanya aku. Tapi ini buram, Jis. Lah kagak sih tuh terang banget. Ini, Jis, sebentar, Jis. Ini yang rusak mata gua, mata lu sih. Lah situ kali saya emang nggak rusak. Oh iya ya. Atasnya masih hitam, Bang. Cakep banget ya. Ya. Lu jangan begitu dong, Jis. Aduh, Ingat anak pada congean. Ada perempuan doyan mulu. Sendiri ini. sendiri aku. Oh, abang juga sendiri? Apaan? Sendiri. Iya, ini kan berdua, yang satu lagi setan. Eh, lu bagaimana sih? Gua udah bantuin segala main ini. Apaan? Udah, Neng, kalau gitu, Neng. Pergi sana. Udah, makasih ya, Bang. Yaudah, Ya. Bang. Makasih sih, Ya. Bang. Aduh. Bibir merah, bajunya merah, hoba. Sepatu merah, celana merah, segala merah, hoba. Ah! Kayak kereta langsir lo. Oh enggak, Pipi segitu marahnya, maafin Pi. Kan Mimi nggak sengaja. Udah lama belajar nyanyi. Udah lama, Pi. Oh ya! Tapi kalau udah sepintas suara lu kayak piring. Oh, piring rekaman. Piring kaleng. Ya Allah, segitu aja marah, Pi. Bukannya soal marah. Lah juragan nafsu amat sih. Sampai nyusruk begitu. Gua orang kaya, nggak mungkin demen sama orang miskin. Wah, ilah. Belagu, masa lo, Pak? Orang kaya kalau nggak ada orang miskin kagak hidup, tolong. Terus, terus, terus. Gaji lu tinggal gope. Ya Allah, Pak, lah habis lu buros. Kopi mana? Yang gue suruh kopi, bukannya nyanyi. Tenang, Pipi. Kopi dari subuh udah mateng. Nih. Lah ngapa sih jadi kolokan amat ya? Pembantu siapa? Saya. Kok ini gue megang sapu? Masa lu? Salah lupa, maaf, maaf. Ini sih. Lupa, lupa apa sengaja? Cepetan sana depan. Iya. Masa Allah, juragan bibirnya kayak keong diubek. Satu-satunya pembantu kita kasihan aja dia orang susah. Teng terereroreroreng, teroreroreroreng, terereroreroreng. Teng teng teng. Manis pahit nih? Hah? Manis pahit. Ini pahit kalau ngeliat Dinda jadi manis. Iya! Juragan demen ya. Muka lu bu karpet. Ngomong mulu lu. Lah ngapa sih, Pak? Gue minta kopi apa dia dingin, yang panas. Lah, lo tadi panas. Iya, adem. Lu diganti yang panas. Ah, Dinda aku nih. Lu ayo marah mulu. Kenapa sih? Itu diapain? Diangetin. Lu kira ketek lu kompor? Masa Allah salah mulu bagaimana sih, Mali? Tuh kan, kok jadi salah? Emang kopinya nggak ada lagi? Gua orang kaya, di mana orang kaya nggak punya kopi? Tapi orang kaya ini medit. Kalau bapak orang kaya banyak duit nih, kasih Dinda, udah ini belanja lu sono pergi. Wah, kayak enakan yang miskin. Enak aja lu. Bapak bisa belanja kalau bapak nggak ngasih saya duit dari mana, Pak? Orang kaya mah duitnya lengket. Segitu banyak cuma cepek. Kurang, Bapak. Beli kopi 5.000, yang 95 lu sama tukang itu. Tak dikasih kopinya. Gimana gua? Lu cepetan. Ini ke pasar dulu ya. Jangan lama-lama. Kagak, tenang aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salim dulu dong. Salah. Oh, iya, iya, kopi nih. Cepetan jalan, cepetan. Ya, Assalamualaikum. Salam. Parah mulu. Lu ngeliat apaan? Ngeliat apaan lu? Ini merek TV. Ada mangsa nih. Hello, hello, hello. What's up, geng? Welcome to my vlog at Angelali. Sekarang Angelali lagi ada di Kampung Lenong, RT 5 RW 3 nih. Hello. Hello semua pada lihat vlognya Angel kan? No cewek cakep-cakep ngomong sendiri, Bang. Mana? Oh no. Itu mah lo. Sonoin dong. Nah. Oh, kemar. Oh no cewek. Oke guys. Oh no cewek. Saya tadi udah ngomong begitu. Jadi ngomong sendiri begini-begini. Jangan-jangan. Apa? Itu yang tadi yang ngeplok-ngeplok kali. Iya tadi itu gue bilang tuh ngeplok-ngeplok itu. Panggil, Bang. Neng, sini Neng. Ya, saya Bang. Sini. Oke. Neng. Iya. Apa Bang? Sini. Iya. Lagi ngapain? Tadi aku lagi ngevlog. Jadi aku tuh lagi ngomong-ngomong di YouTube nih loh. Hai. Ini aku lagi di. Ayo. Bisa nggak kamu? Oh bisa lah. Coba. Hai guys. Adit lagi apa nih? Bukan gitu kalau ngevlog. Gini loh caranya. Hai guys, apa kabar semuanya? Oh, what's up bro? Sekarang ini lagi ada di Gang Lenong, RT 5, RW 3, gitu. Iya toh? Kenapa? Ini sarap kali. Bukan sarap. Dia kurang separoh. Gue tanya lagi. Neng, itu yang kayak halilintar, Neng. Iya bener banget. Emang abang nggak bisa toh? Nggak bisa. Cupu. bocorin nggak? Ah, mau dong. Yang ngeplok kayak Ata itu. Beneran? Dipegang dulu. Dipegang. Dipegang di sini. Terus dibuka. Hah?